da, Wil. Sut wyt ti bore yma? Wedi blino braidd Elin. A ti? Dim yn ddrwg, diolch. Be ti'n fita, Wil? Iogwrt a ffrwytha. Dim byd arall? Dim cig moch, dim tost? Na, dwi wedi dechrau deiart arbenni. Ti? Pam? Dwi wedi gosod her i fy hunan. Dwi eisiau cael gwared ar y bol ma, a dwi eisiau cyhyrau mawr. Dwi eisiau bod yn ffit cyn cael fy mhen blwydd yn 40. Pryd mae dy ben blwydd? Mis Mehefin. Dim ond 3 mis i ffwrdd? Waw, mae gen ti lawer o waith i wneud. Diolch yn fawr. Wel, rwy ti'n iawn. Mae gen i lawer o waith i wneud. Ond dwi'n hollol benderfynol. Mae rhaid i mi lwyddo. Dwi wedi stopio bwyta pethau melys. Dwi'n bwyta llawer o gi gwyn a salad a phethau iachus rwan. Wyt ti wedi dechrau gwneud ymarfer corff hefyd? Do, mi redes i 10 milltir wythnos dwytha. Mi chwaraeus i bêl-droed 5 o bochor dros y penwythnos ac mi es i'r gampfa neithiwr i godi pwysa. Dwi wedi blino'n lân. Ond mae'n rhaid i mi fynd i redeg amser cinio. Amser cinio heddiw? Fedri di ddim? Pam? Ti'n cofio? Da ni'n mynd i'r dafarn amser cinio. Mae pen blwydd alwenna. Rwy ti di archebu'r bwyd yn barod ac wedi talu amdano fo. Mi archebais di dy ffefryn, dwi'n meddwl. Sglodion, wy a gamwn. Do. Mi anghofies i am hynny. Wel, wnaethon ni ddim drwg. Ond paid a gadael i fi weld y pwdin siocled.